Ternyata ya, tahu bulat digoreng dadakan 500-an gurih-gurih inyoy diolah menjadi menu yang satu ini tuh enak banget. Pertama-tama tahu bulatnya mau aku belah dulu menjadi 2 bagian, lalu goreng. Kalau udah matang tinggal diangkat aja lalu sisihkan. Karena kan aku tuh punya udang rebon, jadi aku mau goreng udang rebonnya sampai kering. Kalau udah matang tinggal diangkat aja lalu tiriskan. Lanjut aku mau tumis pembumbuan, aduk-aduk aja sampai bumbunya mateng. Kalau udah lalu masukkan tahu bulatnya, kasih secukupnya air, lalu aku menambahkan bumbu, garam, penyedap sama sedikit gula, lalu masukkan tuh udang rebon sama petenya, dan yang terakhir aku tambahkan irisan daun bawang. Aduk-aduk lagi ya biar tercampur merata, kemudian masak sebentar. Aku tuh gak tahu sih ini menu namanya apa, soalnya aku tuh asal cemplak-cemplok aja, yang penting jadi. Selamat mencoba.